Şu an havalandırma koyalım da. Arkadan önden. Уплотнители. Aslında pervanelerden kaldı da gürültülü oluyor ya, o yüzden çok. Bir süre çalışıp burayı bir tane de yedirtecek öyle. Bunu çıkaramazsın öyle. Bunu da çıkaramaz ama mevcutlarda çıkarabilir. Отсюда никак не вытащить. А, я понял. Можно, но здесь не вытащить. Olduğu için yenilerde o revize edildi. Да, то есть это старая модель, поэтому здесь нельзя вытащить. В новых моделях можно. Вот здесь. Turbolization. Круто. Вот так? Вот так, да?